Croeso nôl I Dinas Plat Noah. Heddiw, ti'n gwybod mae bron yn Pasg, achos mae'n dydd Sul, mae bron, ti'n gwybod, so Easter. So then, mae gen I rhai o'r setiau o Iesu, ond o'r Stori'r Pasg, wel Iesu, ond mae nhw ddim yn go iawn, fi jyst wedi creu nhw mas o Lego fi, okay? So then, fi'n mynd I dweud y stori I ti nawr. Yn gyntaf, ni'n gwneud Hosanna. Cofio, os ti wedi gwylio fe, mae pawb wedi bod yn, pawb o'r ffrindiau fe wedi bod yn dal y deilen Pam, fi'n meddwl, deilen Pam. A mynd I wedi bod yn gwneud fel hyn. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ond mewn ysgol fi, ni wedi creu, just cael papur gwyrdd, stamp, gwneud mas o pensil, wedyn fel hynna, wedyn torri fe mas, wedyn rhoi ar y brif. Ond hynny fe mewn un go iawn, hynny just yn un fake. So then, dechrau'r stori. Clip-ti-clap, Hosanna, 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 Hosanna. Dyma'r ceffyl. Hyn yn ceffyl da, ond mae wedi bod ar yna asel. Ond mae'n siwm dwi ddim yn cael un, ond part nesaf. Mae rhywun yn eisiau cael fi marw. Ond bwytwch y bara a yfed y gwin hyn I cofio amdano fi. Mae hyn yn bara I symboleifio y corff, a mae hyn yn gwin I symboleifio y gwaed. Yfedwch y gwin. Fi'n mynd I tynnu goi hyn off, achos ti'n mynd I cael goi hyn. Mae'n Judas. Mewn Saesneg, Judas. Mae'n so good da, ydy e? Mae'n da dros ben. Fi'n mynd I gwyfio. Pwy sy'n eisiau dod gyda fi? Ei, fi yn. Mae Judas ddim achos mae fe'n mynd i'r milwyr I plano I cael Iesu ar y groes. Gyda set arall. Nawr mae Iesu ar y croes. Dwi'n ei tynnu dau character o'r set off. Iesu! Ni ddim yn eisiau ti'n marw. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Mae Iesu ar y croes a mae fe'n mynd I marw. Ha, ha, ha. Ond y groes yn cwympo, a mae Simon yn helpu. Wel, mae hyn yn mainly Simon, mae character hynny. Oh, Iesu! Fi'n mynd I cael e lan. Dim tapo fe mewn, dim rhoi nails arno fe. Ha, ha, ha. Woo, ha, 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 ha. Nawr mae Iesu wedi marw, mae ffrindiau fe wedi creu mewn ogof, a mae cerrig yn blocio fe. So mae neb yn gallu dod mewn a dwy'n corff Iesu.
mewn un diwrnod, cerrig yn symud. Ac roedd fi ddim yn gwybod beth mae hyn yn Gymraeg, ond mae'r earthquake wedi dod. A mae'r cerrig wedi symud. A mae'r corff Iesu, ar ôl hynny, wedyn mae merched yn dod lawr ac edrych i gweld os mae fe'n iawn. A wedyn mae angel yn dod i dweud mae Iesu wedi. Jesus has. Wyt ti'n gwybod beth mae yn? Atgyfodi. Resurrected. Edrych. Mae Iesu'n dod nôl. Iesu, ti wedi dod nôl. Yei, ti wedi dod nôl. Fi ddim yn mynd i aros fan hyn am byth nawr. Fi'n mynd i, mewn un diwrnod, ar ôl 40 diwrnod, dwi'n mynd i dod nôl lan i fyw. Ni'n mynd i cael llawer o amser gyda ti, Iesu. Y diwedd. The end. Gobeithio ti wedi hoffi y Lego hwnna. Ond wyt ti eisiau gweld y scene fi? Mae'n reit fan hyn, guys. Noah's Kids City. Dinas Plant Noah. A os ti'n gweld, os fi'n symud hyn, mae'n dweud subscribe. Os edrych yn mwy closer up, guys. Edrych. Subscribe, like and share, YouTube, Noah's Kids City. Os ti'n mynd ar channel fi, mae'n mynd i bod yn fel banner ar y top. So mae hwn yn mynd i bod yn the same scene o hyn. Gobeithio ti wedi mwynhau. Hwyl fawr. Dyma Iesu. Hwyl fawr o Iesu. Ond mae Iesu'n lan gyda fyw. Fideo wedi gorffen.